Lah mandayuang pasa. Biduaklah tinggi, mandayuang pasa. Biduaklah tiri, mandayuang pasa. Wah, jak tadi itu se lagu. Biduaklah tinggi, mandayuang pasa. Tak mak aku. Weh, aja liak paja ko, ka pulang dari rantau ko. Ya. Bali ko. Corona paja nak. Yo, ambil. Tahu lah. Nah. Tu ah. Kecil lah. Corona, kok kamu kena corona? Kau kena corona, jangan kau. Kau ayo. Oh. Dak corona. Manga jauah ko? Lah gilo paja ko mah. Urang dak corona nyo kecek corona yo. Ai, lah rusak paja ko. Lamo lah pulang rantau so. Padiah nawa di siko. Angin sepoi-sepoinyo mantap lo ah. Yo padek lah. Ah, bukan. Corona, corona, corona. Oh. Manga? Orang baliak rantau corona. Mati yang gak ojek, mati lah, awak corona, awak. Paja, sakik paja ko mah. Ayo, Bang. Oke. Ojek, Bang. Jang. Ado ojek ko doh. Oh, dah. Macam tu, kok sepeda tadi. Anta awak pulang ka rumah, Bang. Ah, anta, anta ndak elok, anta ndak. Anta lah, Bang, ah. Ah, anta ndak. Dah talok jalan jauah, jalan balitak, Bang. Awak baru pulang dari rantau, Bang. Ang. Eh, anta pulang, ah. Eh, jauah, stay, jauah. Iyo, kan jauah, Bang. Anta pulang, anta pulang. Jauah, stay. Yo, ko lah jauah, ko. Jauah. Lembek jatuah, ko. Ko lah bagal kang, ko. Yo, gas lah, lai. Lembek, mati deh, ko. Lembek. Elok. Lembek. Indak ado lah, kena. Gilo kau tu. Alah, siko, alah, siko, Bang. Siko, Bang. Mati. Bara, Bang? Ya, tak ada, tak ada. Manga paja ko? Inyo tukang ojek di KPT nak nio dak? Ai, mati paja ko. Pak pulang. Cak jauah. Dayuang patah. Assalamualaikum. Kan, pulang ya kan? Apa kabar, Bang? Susah salam, Bang. Mamak ni, Bang. Mamak ni. Tes, tes ni lah. Urang zaman corona ni. Sombong lo, tak sombong. Awak tinggal di kampuang. Sombong, sombong. Kalau Pak nak kota, pulang sombong, dia nak kampuang. Ah, itu nak pulang rumah. Iko sepatu maha payah buka. Ini ado amak di rumah. Assalamualaikum. Mana rumah? Mak! Panas. Enak lah tu nasi. Ah, jadi nasi dah keluar. Belum ya corona. Sakit korek, Pak. Pingsan dulu siko. Ambiak saragam. Ambiak saragam lu. Ambiak lu. Garing, Kak.